Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Payong nanggroe, bola lampu, na bak Abu. Mudah-mudahan sabe dalam panyang umu. Amin. Amin. Abu, Bunyet, Alif, dan mandum guru-guru di dayah teumpat bahagia nyoe. Kemudian mandum. Alhamdulillah, amin. Nah, tapi kamoe tahu ni. Insya Allah, Abu, ulama, cita-cita ulama sabe tapeuikot. Tapeukong, tapeudong, lagée ka cita-cita nyang peurokon, ahli sunnah wal jamaah, meuteudong di Aceh. Amin. Cara tamita. Amin. Dan Abu sabe dikeue lôn deken mantong. Kekompakan Abu, kebersamaan Abu, kepersatuan Abu, katakanlah lagée awak beurah bunoe, ureuëng meuseujid seumayang, keudée sitôb, peugöt fatwa, diikot deungon pemerintah, tajak buet. Nyoe teupaksa diseumayang Abu. Meuhan jih lagée nyan. Nyoe tugaih tanyoe. Di ureuëng lam dayah dah seumayang, di luwa dayah, Lagée keulidée tu, eh. Lagée ma. Tapi ka lagée nyan. Meunan peukata bukan. Ha, tapi ka lagée haba buah bunoe, item beuet, akhlak gét, walaupun pih na teungku-teungku jak beuet saboh Aceh tu, minimal awaknyan ka jiteupeue haleue, ka jiteupeue haleue. Ha, mungkin nyan lagée peusampoe, dan alhamdulillah, tameulakée doa bak Po teu Allah. Bèk melalui kata Allah, meunyoe jeuet, lagée meuseujid tapeuleueh laju. Ka na teuk lé, ya. Padi watèe butuhkan, asai santri-santri beujeuet pakai. Ha, tabutuhkan. Karena meunoe, tanyoe nyang tapeumimpin keu peue lagèe di Allah, tingkron Abu ngon DPR. Jadi, kau peugah ilôn A, nyan hana A buet nyan, mesti peubuet. Karena komunikasi tanyoe mandum. Tanyoe na 62, awaknyan na 29. Hai jeuet peue jitakheun nyoe. Deungon PO khusus. Ha? Dia hana paraka. Tapeugah dan kalau. Ho tabu, ho taba.